A masa in hih bang hun manpha hong pia i biak Pasian tung le pawlpi church pastor sia siamahte, pawlpi upate, vaihawm mimal kim ciat le tuni hih lai munah kikhawm thu-um mi khempeuh tungah lungdam ing cih tua lungdamna thu hong pulak nuam masa ing. I lasakna ahi zongin ah, i thungetnate ahi zongin, praise and worship hihna khempeuh kicing mahmah in ah, thungetna zong sermon zah mah in ah kicing sa ing in ah, cihteh sawt cih nai lo in maw, ka gen nop in ah, huamkim cih nopna a gen nuam hi zaw ing in ah, lungdam hi. Tua sungah ka gen nop thu tampi khel khin. Tua ahih manin ah tuni a diakin ah ATBCY i Sunday nipi ni zong hi in ah, hih ATBCY Sunday i man kawm mah in ah i phawk ding ka deih khat thu in, KCBA Association zong thungetna phawk leng deih ing cih zong tua hong pulak nuam ing. KCBA i cih pen Kali Central Baptist Association, Kawlpi Bulphuh Association, tua ei a tawh hih Yangon a tawh kiten khawm hi a, KCBA pen tawmkhat a hun hong zekai ahih manin ah, a hun ka zekai kici a hun, amau zekai hi lo in ah, i nasepna tawmkhat nunung zaw deuh lai ahih manin ka cihnopna hi. Kip lian thei nai lo ahih manin tua thungetna phawk ni cih tua hong pulak nuam hi ing. In, i sermon thulu ding pen Nazareth Manifesto, Nazareth cingia Satan, ahih kei leh ei pau in Nazareth pan tangkona cih thu hi. In Lai Siangtho zong sim khin ang a, i Lai Siangtho i pai ma in ah, thu tuamtuam pawlkhat thu masa ci ni. In tua hong tam gen nuam pian hi ing. In dena ka gen, i thungetna sungah siamahnu in hong pulak sam bangmah in ah, Pasian hehpihna tawh Baptist Worldline, BWA khawmpi 23 veina, kum 5 ciangin khatvei ta kibawl hi a, tu-in ah 23 veina hi. 1905 kumin a kiphut hi a, tu-in ah 23 veina hi in ah, a beisa ah zong pai ding kihanciam zel hi napi in ah, Brazil a pai ding vai teng hawm khin, Covid hang a kipai thei lo. Tuate tunung mah in ah zong Nigeria pai ding hi in ah, ahi zongin ah vai lem thei lo suak in ah, MBCGS ka ngah khit tua ka kialcil masa pen zong suak hi. Tua man ahi BWA khawmpi i cih pen leitung bup tuiphum khempeuh kipawlkhopna khawmpi hi a, kum 5 in ah khatvei a kinei hi in ah, tua sungah gam tuamtuam panin ah kipai in ah, tutung Brisbane, Australia gamah kibawl a, tua sungah gam 130 panin ah kipai hi. Gam 130 panin ah kipai sung panin ah mi 3500 val kipha thei in ah, Kawlgam pan kei bek hi. In hangin visa kingah lo ahih manin ah, visa hong kipia lo ahih manin tampi takin hong kisiau hi napi in ah, i gam cidam lohna hangin visa hong kipia lo ahih man kei bek a va pai ka hi a, lungdam huai ka sa het kei hi. Khasiat huai sa ing. Tua ahih manin ah Halleluiah ci a ot ding namin zong ka tuat kei a, pawlkhat ten Sia Lian nang visa ngah lungdam hang cing, lungdampih zong um, lungdam cihteh Pasian tawh lungdam lo cih nai lo in ah, leitung bup tuiphumte khawmpi ah amau zaksakna bangah Kawlgam pan a tawm penpen 100 peuhmah hong pai un ciang vaikhak hi napi in ah, kei bek ka va pai pen Pasian hehpihna lungdam lo cihna hi lo zaw in ah, i gam hangin lungdam huai sa het lo hi. Tua ahih manin ah, hih in ah i gam cidam lohna a kilahna zong khat hi zaw hi. Ahi zongin ah, bangbang ahi zongin ah, va pai thei ci pak mai ni. A visa siauh zong haksa peuhmah inah, tiah Sia Sumpi tuni hong kikhawm kei, Sumpi ka cih, i sangmang i ci ding hiam, Kham Cin Sum. Amah pai denden khat ahih man, amah huhna tawh ci ni. Document bang peuhmah pen i gamdang paicil pan tuni tan ciang a vek a puak kul hi mawk hi. Haksa peuhmah ci mawk ni. Kei bang Pasian mawh maingpi henla, hih zah haksa dih sa leng pandah vet leng a ci phial hi mai. Lungkia dikdek a kiom. A visa hong kha nih bang a sawtteh email ang puak ahih man hong pia le va pai ve ni cih tawh kipai hi mai hi. In tha kingah het lo. A tua bek tham lo inah, Aussie gamah i mi sa kua teng om hiam cih zong ngaihsun kha het lo ka hih maninah, kua om ding, kua contact ding cih zong thei lopi inah kipai hi mai inah, ahi zong ka va tun tak ciangin kopmawh sang Kawlgam mi, i mi sate na tamzaw, na tam peuhmah inah, lungdam huai vive hi cih tawng pulak ing. Hih BW khawmpi ah a tam pai pen Africa te hi a, vanleng nih bang chatta suai ang pai uh hi mai hi. Ahi zonginah Kawlgam pan visa tawh a pai kei bek ka hi hangin, a Kawlgam min pen tam cihtak kitam veve hi. A hangin ZBCA America lam pan ahi zong, India pan ahi zongin, Aussie gam sung mahmah om i mipihte ahi zongin Kawlgam mi tampi tak pai inah, Kachin sung pan, Kayin sung pan cih bangin zong tampi tak pai uh ahih maninah, a Kawlgam mi huamin pen tampi mah kipha thei ahih maninah tua hong lungdam huai khat ci ni. In tua sungah July kha ni 7 pan 12 hi inah, meeting ahi zongin Bible study le thusinna tuamtuam tampi tak om inah, tua sungah leitung bupin i theih a laibu zong tampi i sim, ka telkhialh kei leh ziah, Doctor Mang Nu man bata, a let a hiam, Rick Warren le a zi zong pai ahih maninah tua zong, amau i thugennate zonginah, amau tawh kimuhkhop theihna ahi zonginah, tua hun manpha kingah ahih man tua zong, angtan mahmahna khat hi ci ni. Tua ahih man tutung BWA khawmpi ah, ukthah lam ci ni, president lam teng zong kiteelna om inah, Jamaica paninah president hong ngai inah, a vekin bel gen khin dandan kei ning inah kiteelnapi tua zong kinei thei inah. Hih BWA khawmpi sung mah ah Asia Pacific din Siamah Nu in thungetna hong pulak. Amau hih Asia gam ci inah APBF tuiphum, Asia gam teng tuiphum kipawlna sungah amau makai kiteelna zong BWA pangbelin amau zong a bawl zelzel hi inah tutung, APBF makaipi teng zong kiteelna kinei inah, tua sungah zong a president teng a kiteel hi a. Din thugetna i pulak sa om bangmah inah, hih Asia gam tuiphum khempeuh kipawlna sungah Reverend Doctor Mang Khan Sum Vice President khat dingin teelsak ahih maninah tua zong lungdamna i pulak hi. I Kawlgam tangthu, MBC tangthu ah zong kei lian bangin Asia Pacific a President Group sungah a khel tua pen a masa pen ahi tam zong ci mai ing. Tua ahih man tua zong, lungdamin angtang hang cih tua zong pulak beh nuam ing. Tua ahih manin hih khawmpi sungah a thubulphuh pen den a i sim Lai Siangtho hi pah a, Luka a lian 4 a neu 18, 19 hi inah, ahi zong tua pen a thubulphuh, a theme thubulphuh ahi hangin, a diakin hih Lai Siangtho tawh kimemat in pen Isaiah 61 a neu 1 le 2na ahi zongin, hun zang le Bible study pia khempeuh in a tamzaw hih Lai Siangtho bulphuh inah a gen uh a tamzaw in bang hiam cihleh Sawltak a lian 2 sung tua pen, bulphuh inah hun zang ahi zongin Bible study pia ahi zonginah tamzaw tutung BWA khawmpi ah, Lai Siangtho ahi zong, kha tha tawh ahi zongin, hun zatna khempeuh pen tua mun teng kibulphuh phadeuh hi cih tuni huih lak pana hong ente ahi zongin ah, pawlpi mi, thu-um mi khempeuh hong kikhawm khempeuh in ah, inn ah study hih nop a le pen Luka a lian 4 a neu 18, 19 ahi zongin, Isaiah 61 a neu 1 le 2 ahi zongin, Sawltak Tamandaw, Sawltak a lian 2 a vekpi in ahi zongin tuate tawh gawmkhawm in ah, tutung BWA khawmpi hun nuamtakin kinei thei hi cih thu hong pulak ing. BWA khawmpi a kiman khit tak ciangin Pasian hehpihna tawh visa October kha ni 12 dong pia hi a, hong ciah kik pah ning ka cih hi napi in ah, i mipihte in, Sia Lian aw, pam maih lua, ciah pah kei in, hong om lai in ci ahih manin ah, ei zong lah i neu lai khawng a nute tawh i vak ciang, mehlim huan innkuan khat peuh i tuah teh, khat vei sawl a kitu pah lo, nih vei bang sawl le a thum veina te bel nu ka ne diam i cih dan khat a, khat vei ciah zong kei zum nasem hing, ka zum nasep i nunga ka hih man ciah pah ning zong ci tei napi in ah, ei zong lah ki-ut sim pian ahi tam, na vanleng letmat khin ni a cih tak ciangin ka mang mai a, tutung ka khualzin kha khat val hong sawt suak ing. Tua ahih man a va zin kawikawi thei in ah, i mi sateng deihsakna le a kuamah ciat i huhna tawh hih Aussie gam pen gamkhen guk in a kikhen sungah gamkhen li a tung kha suak ing. In amau bel tamzaw a tung ngei zong tampi om ding. Tuipi gei vive ahih manin ah tutung bel tuipi kilim muh bilbel hi cih. Tuipi a hiang tua sungah kituiphumna lian cih dan om tuan kei. Tuipi bel na lim muh mahmah ing. In itna zong tampi ngah kisa ing. In nek le dawn, silh le ten, sum le pai, ahi zongin ah khat khit khat in kigen khin zo lo ding. Ahi zongin ah vekpi tungah lungdamna lian hi cih tua pulak phapha nuam ing. Hih lai muna hong kikhawmte i u le nau innkuanpih hong tampi om ding. Tunin khat khit khat nung pulak khin zo lo ding i hih manin ah, hih lai munah zong kei inn a lungdam ko cih dan a kisut ding hi lo ahih manin ah ka lungdamna lian mahmah hi cih tua pulak phapha nuam ing. In Aussie gam pen gam nuam hi, i vekin theihsa om bang mah in ah, gam nuam hi in ah, a mi a nop ding thupi, na mi uh a tungte na nop ding thupi ka ci hi. Ei bel i gam nuam lo in ah a mi nuam kei lai leng ei bel a man taktak hi ve. Aussie gam bel a gam uh nuam in a mi nop kei leng a lang a nuam khin. Hi pongpong a tung khempeuh maw, a gam uh nop lo mahmah, nasem lote kumpin vak. Ei bang bel tua vantung gam i cih dan, nasep lohna dan pian a kivakvak ciang a ut pawl hi ciang a lem peuhmah bilbel cih khat hi. Hi in ah, nasem lote kumpin vak phikphek hi maw kai ve. Ei i sepsep zong kham lo ci leng maw. In uthuai bilbel, ahi zozote bang va pai leute, a semten zong ngah beh, a sem lote hong kivak hi mawk in, leitung gam ka tun ngei na tengah Aussie gam pen gam nuam khat in mu ing. A hangin amau kiang ka gen a, kiphatsakna lam hi lo in ah, Pasian hehpihna tawh leitung gam lian teng a tung khin phial man kingaihsun ing in. A hiang Aussie gam uh bel a lut di haksa in, a sung tunte kisuakta mahmah sa ing ci kai ve. Ci ka gen leh, i mite kha ding dawnna khat ciang pulak bilbel leng. I salmon a kipai nai lo hi maw. Salmon suan na hel kei phot un la maw. Tua pen. In, IT lam nasemte zong tua pen salmon hi nai lo maw. Salmon kipai nai lo, ut teng kigen ding hi phot in. Ei mi khan dawnna bilbel a dik ka sak bilbel khat ah, Aussie gam ah maw Sia Lian, khial ci om lo thum a om ci. A tu khial ci om lo a thum pen bang a yak kong thei nuam ing gen ka ci. Sammet khial om lo ci. Ut bangbang sammet i bat tung a phei met ta leng pen na sammet khial te ci om kei ci ve aw. Tuate nihna pen bang ham ka cih leh puansilh khial om lo ci. A ban khat lam tawng, khat lam sau le phamawh kisa beek lo. Bang puan, bang puan na sial daihtak na kithawi zong le phamawh kisa lo. Bombi bang lawngpen bang khat lam tumtan dia, khat lam sau suk lam phamawh kisa lo hi mai. Puan silhkhelh ci om lo hi ci. Tua le thumna za nuam peuhmah sia thumna bang e ca. Pastor ten makaih khelh ci om lo ci. Tuate a pastor sem nuamte va pai lo. Na makaih dandan pen kimakaih dan hih tuak mai. A tuiphum dan cih zong om tuan lo. AG dan cih zong om lo. A UPC dan, EPC dan, RC dan cih zong om lo. Pastor khat a makaih, pastor ci a makaih nak le a makaih dandan pen a makaih dan hi pah mai. Dan ahi ve. In khial ci om tuan lo hi ci. In tua ahih manin ah Aussie gam ah pawlpi tam na sa hiam? Ei mite phadeuh bang kikhen kikhen in pawlpi tam na sa lua hiam cin. Pawlpi tamsa keng in kipawlna tamsa ing ci ka hi ve. Aw gen kik ning. Pawlpi bel tamsa keng, kipawlna dan tamsa ing. Ka gen nop pen, ken a pawlpi tawh pawlpi dan a mu lo ka hi ve. Tua hi. Tua ahih manin ah pawlpi bel tamsa lo in ah kipawlna dan tamsa ing. I Khristian nuntakna tua zong a ngaihsut huai mahmah ding khat ngaihsun ing. Tuate gam nuam ahih manin ah a mi nop ding cih ka sermon khempeuh ah ka gen thubulpi khat hi a. Tua ciangin ama hong dot, ka zit kawikawina hong dot tamzaw pen tua dan a, a denomination lian a ding cih dan hi lo in ah, inn khat inn nih zong amau kipawl in biakna dan khat a om cih dan zong om, a vekpi bel lo maw. Tua ahih manin ah vantung gam tun dih le tun loh dih khawng na lunghimawh bilbel un. Sia Lian, tua dan tua dante vantung gam a tung diam cih khawng dotna tampi tak va tuak kha ing. Ken ka dawnkikna bel a vantung gam sayen zong lah Pasian kei tavuan pia lian lo, kei tavuan bel MBC GS bek hi in ah. A vantung gam salian bel pia kei in. A vantung gam a kicinte le zong kihaza kei mai un, va ci khiang guang kai ve. Mate, ei bel vantung gam nangawn ah tuate tung hen la tung kei le ci kei a na lungsim neih sawm ih manin ah, a vantung gam zong kicinte le kihaza lo in tung ngeingai mai leng hi lo diam? A Aussie gam zong lian mahmah a, a Kawlgam a kitawngtawng teng mah Aussie gam a tung khawm thei buang hi ve hang. In a vantung gam ah zong a kuakua ci zong in ah, tung khawm ngeingai leng hi mai lo diam va ci mai ing e. Tua kei dawnna khat hi. Tuate a gam uh nuam ahih manin zindo zong siam, zindo zong kician mahmah tekin, kei khualzin, ka nuntakna sa khualzin tam ahih manin ah, pen, Doctor Mang in thu ngetsakna sungah zong zing le thai a zin kik pah ding hi lai ka hih manin ah khualzin, khualzin hi mai in. Ka lungsim sungah Aussie gam ka tun tak ciangin thusuak khat pen, nui thusuak dan tawh kibang khol kei kha in cin. Ei mi sungah zindo siam ding kinak gen in ah zong thupi kisa. Ahi zongin ah kei ngaihsutna tutung Aussie gam kong tun tak ciang ka phawk thu in zin tun siam ding thupi sa ing ci. Ei bel zindo siam thupi sa, zindo kisiam kei om kigensia bang. Ang i Zomite sungah kong deihsak lian bel khat in ah, kei a kipan zin tun siam hanciam leng hoih sa ing. A hangin hih zah i kitapna a hang pen zin tun kisiam lo i tam a ci ka hi. A kei zin tun siam keng cih zong ka siam loh nang om ven cin. Tua ahih manin zin tun siam lo ahih manin i paina khempeuh i ciah khit teh buai, kikhen, kitam. Tua ahih manin sermon ka piakna khempeuh ka gen thu in ah, zindo siam khin uh cin, zin tun siam ding kisam ahih manin ah, tuni kei a zin tun siam ut ka hih manin kuamah hong piangthak se dah un. Kei sermon na hangin kuamah piangthak kei un, cih tua tawh thu na pan den hi. a piangthaksa vive, Pasian thumsa vive maninah, tutung Sia Lian hong pai inah, cih dana pianthakna khanlawhna thak toi mawk leuteh kei ciah khitteh buai ding, tua in zintun siamlahna i minam sungah tampi mu ka hih maninah, i Zomite khual i zit tak ciang koikoi pai zongin Pasian nasemte, tawmkhat thunei piante i tuntunna zintun siamhuai sa ing cih tua zong ka thupulakna khat hi cih tua teng, thumasa ci mai ninah, tua teng gen bilbial nuam ing inah, BWA khawmpi a 23 veina hi a, a 24 veina pen a gam lian kiciamteh lo inah, a yang a gam huamin kiciamteh a, Europe ngam, Uzopa gam sungah tung ding hi. Tuzawh kum nga cianginah tua Uzopa lam Europe ngamah a pai nuam i om leh, tua maw, tuzawh kum nga ciang BWA khawmpi a mun lian, a gam lian bek kigen ken, a yang a huamin maw, Europe ngam sung kiseh hi cih tua zong tuninah hong pulak khol ing. In lungdamna tampi om in, kei thuh zawh ding khat zong om lo a, Pasian inah tuninah itna hong lak khempeuh ahi zonginah khat khit khat in hong gen ni ciang tam mahmah ahih maninah, kha khat val bang tua sua khual va zin ka hih maninah mimal kimin khat khit khat in pulak zo lo ding. Hih lai munah om no na naute, na innkuanpihte vive itna va ngah ing ci a huampi inah tua teng a masa, thu masa hong pulak ka hi hi. In tuni tun i Lai Siangtho mun pai ni. I Lai Siangtho mun i teelna inah Luka a lian 4 a neu 18, 19 hi a, Nazareth khua pan tangkona. Hih tangkona thu a taktakin ci lehang, tutung bek hi lo inah, hih pawlpi mahmah hong i siapa, Sia En No mahmah in zong, hun a zat, a zang ngei dingin ngaihsun ing. Tua hi inah, kei hong ka khualzin sawt hiam, hih sermon ka gen ma deuh mah in zong tawmkhat ka gen beh nop ah, i biakinn zong kong tun loh sawt hiam, a thak a thak mu ing e, lungdam ing. Hih khawngah meitang kikhai telta tuni mu pan kai ve. Tua tuni bel paak bang hoih pha deuh dinga ngaihsun kai, paak suante maw. Tuate i teng a i tut deuh dang tutung kei a mu pan hi mai veng aw. Nidang kei kong kikhop tawp pen hih tengah kiphei pian ve aw. Ina tuang a khantohna maw, ai kei a kikhelna maw, thei khang maw. A khangto ai kei la kikhel khat zawzaw ven cin. A khangto cih a tua kibehlap a tung kikhai tuan lawite maw. Tua bang kong tun loh zong a sawt pian hiam, a khat hi in cin, tua khat kong muh thak ci mai ni. In praise and worship te bel, a mel uh no suah zaw deuh ahi zongin a lasak ziau kibang lai ci ni. Ina tua lungdamna vive hi na. Tua ci ni na. I sermon sungah lut lehang, Nazareth tangkona, Nazareth Manifesto hi na. Hih tungtawnin kammal thum tunin i theihsa zong hi. Kammal thum tawh tha la khawm leng cih ka ut hi. Kammal khatna, Nazareth tangkona i cih in Kha Siangtho nasepna bulphuhna hi. Kha Siangtho nasepna. Sawltak a lian 2 sung zong Kha Siangtho thu hi a. Isaiah 61 sung zong Kha Siangtho thu mah hi a. Luka a lian 4 sung zong Kha Siangtho. Tua ahih manin ah hih tangkona i a deihna nambat khat in Kha Siangtho nasepna bulphuh ding ahi. Pasian nasem dingin kipat ciangin ahi zongin, mission nasem dingin i kuan ciang ahi zong Kha Siangtho tawh kidim khat lam pan ci leng, Kha Siangtho hopihna le Kha Siangtho nasepna om lopi a ma i pat ngeingei leh bangmah tangtung lo ding ahihna tuni-in ah thukhatna tha i lak khop ding deih hang. A Topa Jesuh mahmah zong hih nasep teng a sep ding tak ciang Kha Siangtho tawh kidim a, tua ciangin ah na hong sem pan ahihna. Tuni nambat khatna sungah Kha Siangtho in na hong sep masak lohpi in, Kha Siangtho hopihna le sawlna ngah lopi a Lai Siangtho sang i kahna. Kha Siangtho nasepna om masa lopi a Pasian nasem, ahih kei leh pawlpi nasemte a kipatna. Kha Siangtho sawlna le nasepna om lopi a mission kikhahkhiatna. Tuni-in ah ngaihsut kik huai hi. Tua ahih manin Kha Siangtho nasepna om lo, Lai Siangtho sang kikah ahih manin, i sang man tak ciangin u le nau kinei tek in ah, beh le phung kinei tek, khua le tui kinei tek, tua buaina hong kipan. Sawlna taktak. Lai Siangtho sang kah mah leng tua Kha Siangtho lamlahna tawh kikah hi lo in ah, ngim le tup dang khatpeuh neihna tawh kah hon khat om ahih manin, tuni-in ah i pawlpi sung Khristian nuntakna a buai hihna. Kha Siangtho in na a sep tak ciangin midang dangte pau tawh hong pau theisak, midang dangte pau nangawn pen ei pau tawh kiza ci napi in, Kha Siangtho in nasepna om loh teh pau kibangte nangawn kitel nawn lo hihna. Kha Siangtho in na a sep tak ciangin mel kibang lo, pau kibang lo, minam kibang lote kigawm khawm thei hi napi in ah, Kha Siangtho in na a sep loh tak ciangin minam khat nangawn kitamzan i hihna. Tuni Nazareth Manifesto i hong tangko tua hi. Nidang in ah ZBC 1953 kum in kiphut a, i pu i pate pilna nei om bangmah a nei lo zong tampi om a, i pu Hau Go, S.T. Hau Go pilna sang pen Zomi sungah hi a, a hiang a dangte pilna sang lua tam lo hi. Tua hun laitakin Zomipi pau kibang lo teng kigawm khawm, kikhawl khawm thei, i pau kithei hang a, tun pilna sang, pilna nei, pau nam tampi pau thei, ahi zongin ah kigawm khawm thei lo, Kha Siangtho nasepna tawm hi cih tuni-in ah tua i phawk ding ka deih hi. Tua ahih manin i Khristian nuntakna sungah pilna thupi lo hi lo, hauhna thupi lo hi lo, Kha Siangtho i nasepna om masa lopi in ah, ngim le tup a dang khat maw, ahih kei leh ngaihsutna tuamtuam khat hang maw, tua tawh mission nasepna ahi zongin, biakna nasepna, Pasian nasepna pen kip lo, kho lo, tangtung lo, kuitung lo ahihna tuni-in ah hih Nazareth Manifesto i hong gen thu, hong tangko khiat thu, tua pen tuni Khristian nuntakna sungah nakpi tak, nakpi takin a phawkhuai thu ahi hi. Kha Siangtho in na hong sem photphot hileh mawh kimaisakna, midangte tawh kikholhkhop theihna. Tutung BWA khawmpi ah zong bang kigen pen hiam cih leh, Elijah Brown te, EGS pa te ahi zongin ah, Rick Warren te a kipanin a gen thu in, Kha Siangtho in na hong sep tak ciangin mi khempeuh leitung bup nangawn kipawlkhawm thei hihna. Kha Siangtho in na hong sep tak ciangin kicidam ahihna, cidam cih ciang Khristian nuntakna sungah cidamna. Praise and worship ten lamdang ngaihsun ken la. Jesu up khit ciang hau zo, dam zo, leiba loh zo cih bel hi lo ahi. Jesu up hang kihau pah lo. Kha Siangtho in na a sep tak ciang, zatsante, khupte, khalsante, a hauhna khempeuh nusia, a taih inn uh nusia, a inn uh nusia, mawtaw nusia pai hi zaw hi. Kha Siangtho in na a sep tak ciangin a hihna khempeuh nusia in ah midangte a dingin nasem a pai hi zaw hi. I mission in tua hi zaw hi. Mission nasep pen nuntak zonna hi lo hi. Tuni-in ah Pasian nasep, mission nasep ka cih tua ta mission nasemte ci ka kia, leitung huampi a kigen thu hong gen kik ka hi. Nuntak zon nadingin mission sep ding hi lo hi. Nuntak zon nadingin Pasian na sep ding hi lo hi. Ute naute, Hih Pasian na sem leng nek tawm bek kimu lo diam? A kia inn khat bek kinei zo lo diam? Tua phisianna tawh Pasian na sep ding hi lo hi. Tua in Kha Siangtho taktak na sep tak ciang piakhia, ei bel tua ciang zong tung zo kei mah ni, a kiang zong tung zo kei mah hang. Nuntakna nangawn piakhia a Pasian nasepna hi. Tuni hih lai munah Topa Jesu mahmah in zong Kha Siangtho ka tungah tung a, a cih pen Kha Siangtho hong tun tak ciang ama nuntakna nangawn piakhia ngam ding a kiciamna hi. Tua ahih man Kha Siangtho in na hong sep taktak le maw, i lamalte hong puah phathuai in um mai. Tuna praise and worship tampite hoih lo ka ci kei a, emotion tawh kiphuak tam lua hi. I la, Christian hymn la cihte nuntakna tawh a kiphuak ahi. Emotion mawkmawk tawh kiphuak lai lo. Tua ahih manin ah Khristian nuntakna pen Nazareth Manifesto hong tangko khiat khatna in pen Khristian nuntakna taktak maw, hamphat ngahna, hi lo in piakkhiatna, sepkhiatna, commitment, ki-apna. Tua calling, tua Kha Siangtho i sapna calling taktak hi leh commitment tawh kizom ahi. Ute naute, nambat khat ah tuni Nazareth Manifesto hong tangko khiat khat in Kha Siangtho nasepna kisam masa hi hang. Tua in commitment, nuntakna nangawn luangkham a, hauhna, neihna, hihna khempeuh nusia in ah midangte a dingin piakkhiat, paikhiat, sepkhiatna, tua in Kha Siangtho tawh kipan a nasepna hi cih thu khatna tua tha a la khawm nuam hi hang. Thu nihna, hih Nazareth Manifesto in thu nihna hong tangko khiat pen bang hiam cih leh puahpha, a keh bawlpha. Christmas hun tak ciangin bawlpha dingin pai hi ci hiam bang hiam? Ei, lama lim le lot ngah kengin, a bang kizang zaw hiam thei kengin. Puahpha, a keh bawlpha. Tuni-in ah, thu nihna in Nazareth Manifesto hong gen tangko khiat in pen puahphat ding, bawlphat ding ahi. I lampi a siate zong puahpha ding. I mihing nuntakna zong kipuahpha ding. A kikhente zong kigawm kik ding. A dam lote dam ding. Tua ahih manin ei Lai Siangtho sungah leh thu li khawng hi-in ah, a hiang Kawl lai, Mang lai pawlkhatte ah thu guk bangin ah na gen hi. Tua puahphat, a bawlphat ding pen, khatna, mizawngte tungah lungdamna thu. Nazareth Manifesto thu nihna hong tangko in ah puahpha, bawlpha ding ahih manin ah mizawng khempeuhte tungah lungdamna thu puak ding hi. Tua ahih manin ah leitungah a zawng penpen ngam Kawlngam hi hang a, a hiang a zawng penpen nambat lian i ngah hiam bang hiam thei keng, a zawng lakah ci mai ni. I puak thu pen lungdamna hi lo, kithahna, ki-elna. Tuni-in hih Kha Siangtho tawh kidim khit ciang a step nihna, lampi kal nihna in ah sep dingin ah puahpha ding, bawlpha ding. Siasak ding hi lo hi. Sucip sumai ding hi lo hi. A zawng, leitung mitmuh a neih le lam a zawngte zong, lungsim zawngkhalte zongin mizawngte tungah lungdamna thu puak ding hi. Hell thu zong va gen den kei ding hi lo hi. Tutung Aussie gamah khangno pawlkhat in dong e. Sia, hell pen koi bang dan hi diam? Thante zong a si lo, mei zong mit ngei lo ci ven, koi bang dan diam hong gen in ci. Kei pai ngei lo, pai ngei lian lo ka hih man gen thei keng ka ci. Ei buai ding pen hell hi lo hi. I buai ding pen vantung gam lam hi zaw hi. Pasian na tup kei leh hell tung ding cih tua tawh buai ding hi lo hi. Hell tun ding pen buaihuai lo maw? vantung tun ding, tua i ngaihsut ding hi zaw hi. Tua ahih manin lungdamna thu miyawngte kiangah i puak ding hi a. Tuate lungsim kitamzante a dam nading, lungsim kitamzante tam behbeh ding, Nazareth Manifesto in sawl hi. I unaute sungah, i pawlpi sungah, i minam sungah, i gam sungah lungsim kitamzante a dam nang sawlpina tua hi. Ei lungsim kitamzan khat mu leng, cina bang i veh ciang na hoih zawte lo, nu vaw kong upmawh sang na zawm zawte, dam zo dawn ding na hiam ci bilbel hi beh. A kihen a kikhihte suahtakna. Ute naute, a kikhih, a kihente suakta ding. Ei a kikhihte khih behbeh, a kihente hen behbeh. Tuni a kikhih a kihen khat i muh leh tua pen a suahtak nading tunin ei Khristian nuntakna tua Kha Siangtho tawh kidimte nasep ding hi. A kidim lote bel bang i cih thei ta ding? Kha Siangtho tawh kidim ing na cih leh i nasep ding pen tua hi zaw hi. Tuni a kihen cip, a kineng cipte suakta a, mittawte in khua a muh kik nang, khua a muh nang. Mittaw cih tak ciangin kei zong ka nu tun kum 86 hi a, a mit khua mu lo hi. Hih Lai Siangtho gen thu in mit hoih napi in khua mu lote hi ve aw. A leitung mit hoih napi in khua mu lote a mit vaksak ding hi. Tua ahih man tu laitakin ah mittaw cia, khahuai ciana, mit khua mu lote miatmian ciang a pai a va gen ding a cih zong hi tuan lo hi. Eimau teng mah Kha Siangtho tawh na kidim taktak a le maw, mit hoih sensan napi in khua mu lote a mit vaksak ding i tavuan ahi. Ute naute, tunin Topa ni i tangko ding cih deninah Lungdamna Luka lian 4 a neu 18, 19 sungah vekin sim khin hi a. Kha Siangtho tawh a kidimte nasep ding hi teng hong gen hi. Miyawngte va simmawh bawl, va nengniam, kha thuah, taksa thuah, a kihen a kikhihte khih beh hen beh ding zaw suaktasak ding. Mittaw banginah bangmah a thei lo, a mu lote lamlak ding, itna tawh makaih ding. A kinengniam kikhihte, thongkiate suahtaksakna. Tua in Kha Siangtho tawh kidimte nasep nuntak zia ding ahih maninah, ute naute, Nazareth Manifesto hong hilh kal nihna inah tunin a kikhih khihen khempeuh suakta a, bawlpha a, puahpha a i nuntak ding pen thu nihna hi. Thu thumna, Nazareth Manifesto hong tangko khiat thu thumna, kal thumna, step thumna in bang hiam cih leh Khristian nuntak zia. Khristian nuntak zia ciang tangzaipi hi a, a kiat khangto i ci ding hiam? Tua ding. Khristian nuntak zia Kha Siangtho tawh kidimte inah kiam lam manawh hi loin khantoh lam manawh a, kipumkhat a, kilawmta a, khat le khat kiu a, kipanpih a, khat le khat mawhna kimaisak a, Khristian nuntak zia i lah ding pen Kha Siangtho tawh kidim Nazareth Manifesto hong tangko khiat thu thumna hi. Sawltak a lian 2 sung i et tak ciangin Kha Siangtho tawh kidim uh a, gam tuamtuam a paite zong a pau uh kithei. Ei bel kamphen kul lo, Tedim kampau teng mah i pau kithei nawn lo. A khiatna kitel nawn lo. Kha Siangtho in nang sep leh Lai Siangtho sung lian gam sawm le gam nga pan hong paite a pau uh kithei hi ve aw. Tutung BWA ah gam 130 pan hong paite pau kithei hi ve aw. Bang hang ei pau kithei lo? Kha Siangtho in na a sep tak ciangin kipumkhat ci hi. A nih a lamte uh gawmkhawm in ah nekhawm dawnkhawm uh ci hi. Ei, Kha Siangtho in na hong sem, koi bang sem hiam thei lo. Lai Siangtho i gen Kha Siangtho in na a sep ciangin a nih a lamte gawmkhawm in, zangkhawm, zekkhawm uh ci a. Ei bel Kha Siangtho in na hong sep ciang neih le lam peuh kituh, kikhen. Tua pen Kha Siangtho nasepna hi mawk diam? Tua ahih manin Khristian nuntakna sungah tuni-in i Khristian nuntak ziate ki-en pha a, Kha Siangtho i nasepna taktak sungah tuni-in Pasian na hong sem taktak ahih leh kikhen cihte sungah Pasian nasepna om lo hi. Kilangbawl cihnate sungah Pasian nasepna, Kha Siangtho nasepna khial hi lo hi. Ute naute, tua ahih manin ah hih BWA in hih Lai Siangtho mun hong teel tak ciangin a deih thu in, tuni a tuiphum tek bek zong kei ve aw, leitungah Khristian khempeuh hi zongin, Khristian ahi lote nangawn tawh kilawmta a, Pasian gam, Thy kingdom come, na gam hong piang ta hen ci-a i phuh ding tuni Kha Siangtho i nasepna tua a gen nuam hi hi. Tua ahih manin Kha Siangtho in na hong sep tak ciang mihing le mihing bek hi zong hi lo in ah, gamsate nangawn, ganhingte nangawn tawh ki-it kilawmta. Nguai, Aussie gam bang a nop dan. An ne in ah, vasa lengte in ah hong nekpih nuam a hong pai zen hi ve uh. Ei bel, ei muh nak leh i khawi ganhingte nangawn lau a tai hi ven maw? Tua Facebook ah zong tawmkhat pulak ing e. Tua tapua ganhing i ciam, tapai ganhing i ciam, tuate bang gam sungah om in, va pai ni, bai na i khut tawh vaih leng, amau zong a khut lian, a hong nosiat lian ei luang, hong nai in ah hong maingap bawl uh hi. Nguai. Leitung pen tua ding ahi a. Vasate zong pai henla, an ne khawm henla, hi leh ahi ding. Ei Kha Siangtho in na hong sem ci. Unau khat zong kimukhawm thei lo. Khua khat tui khat beh khat phung khat zong kigawmkhawm thei lo. Bang Kha Siangtho hi diam bel thei lo. Tunglam pan pai Kha Siangtho bel hi lo hamtang dan ahi. Tua ahih manin ah tuni i genna khempeuh ah Kha Siangtho tawh kidim a, Pasian nasepna sungah mai pan ding, Nazareth Manifesto a gen khatna in Kha Siangtho tawh kidim masak ding. Nihna, tua bangah Kha Siangtho tawh kidimte na hong sep ciang kipuahpha, kibawlpha, khuituah, lemtuah, a hoih lote hemkhia in ah, a hoihte kaikhawm in ah puahpha, zun, bawlpha ahihna. Thumna, step thumna, tuni-in Kha Siangtho nasepna taktak tawh na kisep tak ciang, Nazareth Manifesto nambat 3 a gen thu in ah, kipumkhat, kilawmta, nekhawm, semkhawm, bawlkhawm in ah Pasian gamlim leitung panin a lak ding Khristiante hihna tuni tha kipia nuam hi hang. I genna khempeuh a hoih a pha om a leh Topa Pasian in i tankim ciat a dingin a thakin thupha hong piaksak ta hen.